Ma'am, kunin mo na to. Bibigay ko sa iyo, tenga lang. Sige na. Baklasin ko to. Sige na, meron pa ako isa dyan. Dalawa yan. Ah, meron na doon. Hmm. Ano? And, oh. Maskara. Ano lang, tenga lang. Naiwan yung pisngi. Ano lang to, ma'am? 166. Sige po. Ganyan, ma'am. 60 nga. Po yan. Once, gan mo. Sige po, yan. Ay, ate, ano? Okay. Sige, te. Wait lang, te, ha. Unahin ko lang si ma'am. Ayan, ma'am. Bali, ito, 166, 57. Dagdag ko na dyan. 57, tsaka 166. Huwag mong pagsamahin dyan. Hatiin mo pa yan. Kasi ibang luto yan. Ah, okay. Ayan, ma'am. 223. 223 po. Ma'am. Ayan, ma'am. Thank you, ma'am Patolot. Salamat po. God bless, ma'am. Ayan po. Thank you po, ma'am. God bless po.